ding a kan hruai seh. A voi 22nak HBA Triennial General Meeting pi siseh, a ka pe Baptist Church kum hra tlinnak siseh, a ka pe Baptist Church Pathian sin pekchanhnak caan zong nithum chung tiang Pathian nih lam ṭha lam ding a kan hruai i hi bantuk in zarhpini zingka zong Pathian nih a kan phakter ṭhan caah Pathian min kan thangṭhat. Si ahcun thangṭhatnak hla kan rak sak hlan te ah Pathian sinah pumpak siseh kan hlasak ding pekchanhnak kan rak ngei ta hna lai. Kan zapi thlacam hna usih. A kan daw i a kan umpi zungzaltu kan biakmi kan Pa le kan Pathian, ka Pa na fale te na kan dawt tuk hringhran ca kan i lawm. Ka Pa culawng si loin a voi 22nak HBA Triennial General Meeting pi siseh, ka Pa kannih Agape Baptist Church kum hra tlinnak siseh, ka Pa hi bantuk in biakinn thiang nangmah thangṭhat nangmah sin pekchanhnak zong ka Pa nithum ni tiang lam ṭha lam ding na kan hruai caah na cungah kan i lawm. Ka Pa tu zingka pani zingka zong ah ka Pa nangmah thangṭhatnak in caan kan thawk ṭhan cang lai. Kan sak ding hla siseh ka Pa pumpak pakhat cio kan nunnak nangmah kut chung kan in ap. Nangmah sunpar lianngannak ca lawnglawng a si ko seh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Hla number 409. Ramdang ca thla kan cam lio ah kan ram kha philh hlah usih. Jesuh Khrih kan Siangpahrang cu kan ram ah hin bawi cang seh. Khrihfa labu 411. Ceunak kha run thlah tuah. Khrihfa labu 411 ceunak kha run thlah tuah. Ceunak. 239 in thangṭhatnak kan rak peh rih hna lai. Ngai tuah u, misual mi hna, vancung ram a palmi hna, sual mi he aa relmi hna, Jesuh nih an khamh hna lai. Ra unau ram nan hmu lai, a bia ah fiang zum ko u. A sualmi mi aa lawm lai, mi sualmi aa khamh hna lai. Ka sual ṭhatnak vialte cu na ka ṭuanpiak cang caah. Ka sual ṭhatnak vialte cu na ka ṭuanpiak cang caah atu cu lungthiang tein nangmah hmai ah ka dir cang. Jesuh nih misual a hlawt, misual nih a si nain sualnak zeizong a thiang cang. Van ah ka luhpi lai. Sia cun kan zapi donghnak ah i hrawmṭi ding in 321 Pathian biakam cungah ka dir timi in kan kan thinlung kutka ong hna selaw thangṭhat ṭi rih hna usih tiah kan in sawm hna. Khrihfa hlabu 321 Pathian biakam chungah ka dir. Kan biak Pathian lamhruainak thawngin tutan a sunglawi tukmi HBA a voi 22nak Triennial General Meeting peng pumhpi a ka pe Tipil Khrihfabu biakinn thiang pekchanhnak le kum hratlinnak camtuak sunglawi tein zarhpini tiang caan a kan hmantertu kan biak Pathian a min sunglawi chin ko seh. Lamhlat lamnai Khrihfabu cio ah pumh ding a si ko na tein siaherhnak ruangah HB dawtnak ruangah a ka pe Tipil Khrihfabu hmun thiang a rak phanmi zumtu hawi dawt nu le pa u le nau vialte nan cung cio ah Bawipa daihnak thluachuah thar in tlung ko seh. Kan i lawm tuk. Tuzing kan caan hmannak bulletin kan rak tuah na tein van thlen nawn deuhmi a um caah khan zapi hlasaknak a dih khawh khan kan dihlak te ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan rak peh te hna lai. Cu a dih tikah thawngthanhnak inntek lei in an rak thanh lai. Cu dih hnu ah HBA lei in thanhnak kan rak ngei te lai. Cu dih hnu ah laksawng peknak te caan kan rak peh te lai. Cun hruaitu thar a simi hna 2024 in 27 te kha kan rak au lai i zapi kan i tlum lai lo caah a cheu cu mah umnak te zong in kan rak dir te hna lai i CBC kan treasurer a simi Reverend Sui Hre Lian nih thla a rak kan campiak te lai. Kha thlacam a dih khawh tein khan solo kha hong kai te lai i leng Sui Hnem Zing tutan kan program pi ah singer in kan sawmmi si i cu hnu ah zapi thlacamnak te kha Reverend Francis Zathang Olive Tipil Khrihfabu kan chat pastor lutlai nih cam te lai. Cun thawhlawm peknak kha si lai i thawhlawm ca thlacamtu te kha Reverend Ngun Mang a van dam lo deuh caah CBC Youth Secretary Pastor Zakio Sang nih khan Bible a rel te lai. A rel dih ah solo si loin duet tu kha si lai i Isaac Van Cung Thawng le Leng Sung Hnem Zing khan nih khan an kan sak piak te lai i a dang kha cu remh hau loin a dot dot tein khati te khan caan kan hmang te hna lai ti te kha upatnak he nan sinah sawm kan duhmi hna si. Bible cathiang ka rel lai. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Cathiang si Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam lai. A dawtnak le a thluachuah he lam a kan hruai i nini caan tiang zong caan sunglawi a kan hmantertu Bawipa nangmah na si caah na cung kan i lawm na min kan i thangṭhat. Kan hman ciami caan chungah HBA a voi 20 le voi hnihnak triennial meeting le peng pumhpi tluang tein lam na kan hruainak cung zong Bawipa kan i lawm i na min kan i thangṭhat. Tu caan zong ah Bawipa nangmah thangṭhatnak caan chungah na kan luhpi na cungah kan i lawm. Na thlarau ṭhawnnak in kan umpi law caan hmangtu fanu fapa pumpak pakhat cio kan nun hi na lianngan sunparnak le na thlarau in kan thomh law na sinin kan thilrit kan ṭhumh i na sinin thazaang thar teinak thar kan lak khawhnak ding caah kan caan kan i pumhnak kan zeizong vialte na thlarau ṭhawnnak in lam kan hruai ko sunglawi tein na kan umpinak cungah kan i lawm tuk ti buin cu bia ca kan khamhtu na fapa Jesuh min bochan na sin thla kan cam Pathian. Amen. Bawipa rat. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thaizing Bawipa tlang thiang ah a rami zumtu nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlai hna. Hi Agape biakinn chungah amah thangṭhat dingin nihin ah a rami zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu bantukin a voi 22nak HBA Triennial General Meeting le peng pumpi siseh kannih Khrihfabu kumhra kan tlinnak le hi kan biakinn thar Pathian sin pekchanhnak program tuah kan i tim tikah hin minung lei in kan ti khawh tawk cu kan ruah nain Pathian nih tlam a tlintermi, Pathian nih lam a kan hruaimi kan hmuh tik hrimhrim ahhin Pathian sinah lawm loin kan um kho lo, kan Pathian min kan thangṭhat. A hlei in hi bantukin program a kan suaipiaktu hna HBA kan nu le kan pa hna cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kanmah nih HBA Triennial General Meeting hi lak ding in timtuah ding in kan lungthin ah a um lo. Kan no tuk hringhran caah kan biakinn zong kan hmunhma zong zeihmanh a si khawh lo caah Khrihfabu pakhat va sawm ding hmanh khi kan thinlung ah a um lo. Sihmanhsehlaw a ra laimi 2024 Triennial General Meeting khi nanmah nih i lak ko u tiah HBA nulepa nih 2017 ah an ka ti. Cu tikah kan biakinn kan zoh, kan hmunhma kan zoh, kan vawlei kan zoh tikah a si kho lai lo ti kha le a ṭha fawn lo ka ti caah kan nu le kan pa hna ka chimh hna. Ah, HBA nih timi cu al awk a ṭha ṭung lai lo, thla kan cam lai tiah kan ti. 2014 ah Zion Tipil Khrihfabu in inndang kan rak chuak. 2015 ah khan meeting ka va kai pah ah CBC Men Conference hi HBA ah tuah si seh ti si caah nangmah nih tlun inn na onh kho lai maw ti si tikah zeitindah CBC program cu kanmah a ka pe ahcun a si khawh lai ti hi ka thinlung ah a um. Sihmanhsehlaw Pathian bochan in ah HBC a um, Zion a um, Emmanuel a um, Bethel a um, Khrihfabu ngan ngan a um ko nain nanmah sinah si ko seh timi cu Pathian aw-an si ko lai tiah kan i zuam ko lai tiah ka ti hna. 2017 ah khan CBC Men Conference kha a ka pe nih kan dawn. Zeihmanh kan hmunhma um lomi pi kha Pathian khuakhannak in hi biakinn hmai i tual vialte cun biakinn a umnak ah khin inn pakhat a um i an kan zorh. Ah conference zong a si lai caah kan cawk lo ahcun si kho lai lo ka ti hna tikah upa cheukhat cu an duh lo. Zeitindah hi cabuai ṭhutdan hmanh tlamtling kan ngei rih lo. Hmun le hma ting thong khat cu khoika dah kan lak lai an ti i ah phang hlah u Pathian nih a khan lai ka ti i Hakha khua chung nu le pa ka hngalhmi ka theihmi kan dihlak pastor te he kan len hna i phaisa kan chuahpiak u inn hmun an zuar i tiah kan ti hna i a si lo cu tiah Ting 300 a kan pe na, ting 200 a kan pe na, ting 100 a kan pe na, Khrihfabu kip ah kan kal i ting 1000 cu cash dong bak in kan pek khawh. Mah ti cun men conference kha tlamtling tein kan tuah kho. Triennial General Meeting tuah ding a hung si tikah kan biakinn cu MC meeting tuahnak khim hmanh a si lo. Cu tikah biakinn sak a hau ko lai tiah kan ti i biakinn hi 2018 khan khua kan khan i 19 in thawhlawm tlawmte biakinn saknak caah tiah kan pek i cun inn kip ah kan i kholh i 2020 March thla in hi biakinn hi kan dawp. Nizan ah ka chim cang bantukin kan ngaihchia um lo company Aso company nih nan thinphang hlah u kanmah nih kan in bawmh lai an ti caah mah ti cun a ba a thla tein kan dawmh i nihin ni ah hin atu bantukin program kan tuah khawh hi a si caah a caancaan ahcun keimah hrimhrim cu ka mang a si sual hnga maw ti hna hi ka ruat tawn. Hi biakinn pi ka hmuh le kan zungkhan le kan ṭhutdan kan cabawi kan inntual ka zoh tikah hin ka seihkuzing kha ka molh cang i a tak ah ka ruah sual si hnga maw ti hna hi ka ruat caan a um. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak thawng in atu bantukin program tlam a tlin kan thlacamnak bantukin kumhra kan tlinnak Jubilee Biakinn thar pekchanhnak a voi 22 nak HBA Triennial General Meeting tlamtling tein a hun i chuah tikah i lawm loin kan um kho lo. Tuzing zong ah hika i a rak kan pumpimi kan unau Khrihfabu chung a si lomi nan hmai kan hmuh hna tikah hin nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Hi biakinn sernak caah hin kanmah Khrihfabu nih kan ti khawhmi a tlawmte thla a kan campiaktu hmundang kadang tampi unau hna bawmhnak in kutsamnak in hi thil hi a hung chuakmi a si caah kan unau vialte dawtnak kan philh lo. I tutan zong ah hin kan Khrihfabu tuanbia te ṭial i cun a kan hlutu hna zakhat zahnih in tingkhat tinghnih in tampi a kan bawmhmi hna Khrihfabu pumpak zong langhter kan duh ko nain kan nu le kan pa hna rianṭuantu hna nih hi Triennial kan tuahnak hmanthlak vialte activity zong telchih in hmaikum lei ah tuanbia kan chuah tikah tling deuh in siseh kan ti caah tutan ah hin kan chuak kan chuah kho lo timhtuahnak tlamtling tein kan ngei. 2014 cu nizan tini te si ko caah kan chuahka in nihin tiang kan sining vialte record ṭha tein kan chiah. A kan bawmchantu, thla a kan campiaktu minung pakhat hmanh hrel loin cazin ah kan khumh. Pathian zong nih vancung cauk ah a khumh hna lai ti hi kan zummi a si. Nizan zong ah biakinn kan luh tikah hin Hakha khuachung lawng i Tipil Khrihfabu lawng si loin kan unau, kan hawikom, Lautu, Mara, Zotung, Zophei, Senthang dihlak, RC, cun AG UPC Methodist in Khrihfabu kip nih an kan pumpi, an kan lawmhpi, laksawng an kan pek i an dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Khrihfabu nih zeitik hmanh ah nan kan dawtnak kan philh lai lo ti kha hika hmun in chim ka duh. Cun tutan ah hin kan chim bantukin kannih Khrihfabu tharte kan si, Khrihfabu hme kan si tikah tu bantuk Triennial General Meeting kan i ham tikah hin khualtlung mileng caah a tlamtlin lonak tampi a um lai. Ei le din kong ah siseh, ṭhutdirnak kong ah siseh, cun a dangdang ah kan chambaunak um lai ti hi kan i hngalh ko. A ruahzia nan kan thiamnak lai hika hmun in nawlpat kan in duh hna. Tuchan cu i pumh tik zongah cycle, motor ti bantuk zong si i zeihmanh hmunhma nih a kan pek lo caah kan unau kan pale an simi RC Ṭhio hi bawmh kan hal hna i anmah nih hmunhma ṭhapi in kan pek. Cun ti zong kan har. Sihmanhsehlaw annih bishop pa nih ti a herhmi zong amah nih a kan pek i a cungah kan i lawm ngaingai timi zong kha hika hmun in langhter kan duh. Cun kanmah Khrihfabu hi a kan hruaitu kan nu le kan pa thawk in kan mino an tha a ba ngaingai. Zeicahtiah ka chim hmasa bantukin inndang kan chuahka in kan i din bal lo. Innsar lo sarnak kong le thilri zalhnak kong ah hin hitihin thawhbur le lo ah pe lawng te a si i an ba ngaingai ko. An dihlak cung zongah kan i lawm i nannih vialte zong nih thlaza kan campiak hram u ti kha sawm kan duh hna. Atutan zong ah hin ti le mei kong ah cun khualtlung mileng kong ah chuankhinnak kong ah i man lo ngai in an um. Cun civui kan tuah fon lai tikah tiah a phunphun in thlacawnnak zong an tuah i an ba ngaingai ko. Thazaang thar kan hmuh khawhnak hnga ca zongah thlacam kan bawm u ti kha sawm kan in duh hna. Cun tutan i civui kan tuah tikah khualtlung hi an um te hnga maw ti hi kan ruat. Cun khuacaan chiat a si tikah hin tlamtling tein kuzale zong an phan kho hnga maw ti hi kan ruat. Sihmanhsehlaw tlamtling tein tucaan tiang dai tein kan tuah khawh ca kan i lawm i a ra khomi vialte cung zongah kan i lawm. A hlei in hi CBC kan pa le kan nu le hi ra hna hlah sehlaw khualtlung loin kan um hnga i tutan anmah CBC nih an kan ṭhunhnawh tikah hin an cungah kan i lawm. Cun tlangtlatu HBA kan nu le kan pa Thawngcha Church i nu le pa vialte nan cungah hin kan i lawm ti kha hika hmun hin chim ṭhan ka duhmi a si. Kan i lawmhnak a ngan ngaingai ko. Chim lengmang ah hin a tam lai caah cu vial si sehlaw kan Khrihfabu chung caah thawngthanh ding te ka vun chim ta lai. Thaizing AKP member vialte kan dihlak lo aa pek ṭhan a hau. Hi kan ba ngaingai ko sihmanhsehlaw kan ṭhutdan kan cabuai kan hlanmi vialte zong pek ṭhan a hau. Cucaah zingka tein kan dihlak biakinn ah kan chuak dih ṭhan lai i lo aa pe a hau timi te kha thawngthanh ka duh. Cun a ra laimi zarhpi ni khi zarhteni khi kan ba tuk kumpi kum khat kum hnih kum thum chung ti awk in kan re a thei. Cucaah i hrimh ṭhannak kan tuah lai tiah nu le pa nih an ti i CCIT i Cawng Osaci Dr. Joel Zalhei-kap kan sawm i amah nih zarhteni zingka a rak phan lai i zarhteni chunni tlak i hrimh ṭhannak a kan cawnpiak lai, thazaang kan pek lai. Cucaah a ka pe chungtel vialte biakinn ah kan chuak ṭhan lai, kan i pum lai, Pathian bia kan cawngṭi hna lai. Zarhpi zing zong Dr. Zahlei Kap nih hika ah thawngṭha kan chim lai. Mah te kha a ka pe chungtel vialte zarhteni ah biakinn ah i pum ding a si ti kha thawng kan thanh ṭhan hna. Cun khuachung lei in thawng an kan thanhtermi Hakha khuachung bukip fonh nubu thlacamnak kha zarhteni khi a si lai i HBC ah a si lai tiah thawng kan thanh. Hika i nubu vialte nan thei ding ah hika hin thanh kan duhmi a si. Kan hrelhmi um si ahcun kan i thanh ṭhan lai cu vial siseh law tampi ka lawm. A ka pe tipil Khrihfabu cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zarhkhat chung hmanh hi van pe u selaw an kan tawlrel khawh rih lai, an kan zohkhenh khawh rih lai ti tluk khin kan ruah i kan i lawm tuk i thaizing lo aa pe an timi ah khan HBC nubu zong nih kan bawmh ko hna lai tiah nan lungchung ten ruah men lai tiah kan kan ruah ko i nanmah lung rak i thleh te ko law. Chun hnu pumhnak program kan rak thanh lai. Chun hnu pumhnak hi suimilam zanlei pahnih le cheu in kan rak domh lai. I tuan deuh kan i manh a si ahcun pahnih le cheu hlan zongah khan thawk khawh kan rak i zuam hna lai. Cun pum tu pum a van dih tikah hin chuncaw um le um lo cu leng nan van chuah bak ah khin mino pawl an cawlcangh ning kha nan zoh te lai. Mino pawl nih inn tang an in ti hna khan cun chuncaw um bak ti kha ruah a si lai i kanmah nih cun an kan dangh lai ti hi kan i ruah cia ko i zanlei chun hnu pumhnak zongah hin tampi kan rak chuah khawhnak ding zong kha ka hmun tein van nawl kan in duhmi hna si. Zanlei caan i pumh a kan hruaitu dingah ENM Secretary Reverend Ceu Tling nih a kan hruai lai. Hramthok thlacamnak a si lai i Reverend Sang Tin Uk Galilee Baptist Church in rak si lai. Cun zapi hlasaknak kha kan rak ngei te lai. Cun group song kan rak ngai lai i Carson Gospel Team kan fale sinin rak si te lai. Cun thawngthanhnak kha a si lai i HBA lei in siah Khrihfabu lei in siah caan hon hmannak kha si te lai. Cun 2023 thawhlawmpi pekchanhnak kha a um lai i Khrihfabu kip in kan rak i tel cionak ding kha kan in sawm hna i hmai ah chuah in cun HBA GS nih thlacam piaknak le hruainak kha a kan ngeih te lai. Cun zapi ca thlacam ah hin Reverend Lian Thang Loklung Baptist Church in a rak si te lai. Cun hlaremh a um lai i Keitheibo Baptist Church mino hna sinin hlaremh dawh kan rak ngai te hna lai. Cu dih tikah thawhlawm peknak a rak si lai i Thawhlawm ca thlacam ding ah hin Pastor Dar Hlei Tial BABC in kan pastor rak si te lai. Cun hlaremh a um ṭhan lai i HBC kan mino hna sinin rak si te lai. Cun tutan solo sa ding kan sawmmi Sunghnem Zing nih fungkhat a kan sakpiak te lai i tutan kan program pi ah hin Singka i sawm seh, hlasa i sawm seh kan ti. HBA nih cun aw ṭha le Pathian a duhmi si cun a za ko tiah kan ti nain a ka pe lei nih hin a mui zong i dawh chih ko seh tiah an ti caah hin tutan kan sawmmi hi a aw zong a ṭha, Pathian zong a duh, a mui zong a za bak ko ti kha ka hmun te zong hin han than ṭhan kan duhmi si. Thawngṭha a kan chim ding hi kan pa simi Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling a si. Amah cu aho paoh nih hin kan hngalh dih, amah tu nih hin a kan hngalh lo khi si ko. Kanmah nih kan hngalh dih, kan pa taktak ah kan ruah ciomi kha a si. Nihin atu pumhnak salvit chung zongah hin thawngṭha chim dih tikah pension peknak kha a um cang lai. I amah nih thawngṭha kan chimh lai. Amah hi HBA kan vice president zong si, CBC vice president zong si, HCMF Hakha Bukip Font vialte pastor vialte i kan secretary zong a ṭuan liomi si. Upatnak zong kan pek. Pathian nih lam a hruai, Pathian nih thluachuahnak a pekmi kan pa si. Amah nih tuzan lei caan thawngṭha kan chimh lai. I thawngṭha ka chim lio i a mithmai a baumi hi cu khi ka lawm tuk lai lo tiah ti. Ca cun tampi an rak chuah ding hi ka duh ko e, van ka sawmpiak ko hna law tiah ti ca khan ka hin kan van thanh chihmi kha si. Thawngṭha chimnak a dih tikah Carson Gospel Team kan fale hna apnak kha kan rak ngei te lai. Hi apnak ti tikah a dih cangmi Pathian sinah lunglawmhnak hon chimnak kha a si lai i ENM Secretary le HBA GF nih caan an hon hman te lai. Thluachuah a kan petu ah hin HBA kan President Agape Senior Pastor Reverend Dr. Zakhal nih caan a hun kan hmanpiak te lai. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi siseh law kan philh sualmi le kan hrelh sualmi um si ahcun kan hon dil ṭhan te lai. Kan i lawm. Lunglawmhnak tampi kan ngei. HBA CE department nih kum khat chung upa Church School cawnnak ah kan chimmi Philippi hrilhfiah cauk kha rak cawn a si i kum khat chung fel tein a rak cawng khomi Khrihfabu nan dihlak cungah kan lung aa lawm. Cun tutan ah campui zong hun tuah a si i cu chungah a phi khomi hi Khrihfabu pasarih in minung 34 an si. Nan dihlak cungah kan i lawm i cu he pehtlai in Mekhun a kan tuahpiaktu Pastor Bawi Zung Sang cung zongah siseh, cun a kan checkpiaktu Pastor Thla Peng Cung cungah siseh lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei i mekhun a hun check tikah hin kan siapa hi a lungre thei ngaingai. A ruang cu an zapi te khan an rak thiam dih i laksawng kha le zapi te pek dih awk kha a ṭhat lo caah khan deuh maceuh tein khan hmak aa thlau tuk lo tein khan pakhatnak, pahnihnak, pathumnak kha rak thim a si i cucu atu ah hin laksawng peknak kan rak ngei lai. Pakhatnak a kan hmuhpiakmi ah Emmanuel Tipil Khrihfabu in Pi Ṭha Tin Sung a si lai. Cun pahnihnak cu Bethel Tipil Khrihfabu in Pi Sui Hniang a si. Cun pathumnak cu Emmanuel Tipil Khrihfabu in Pu Mawng Hla an si. Laksawng pekpiaktu dingah HBAGS Reverend Chan Peng Hmung Bawi Khrih min in kan hun sawm. Cun laksawng cohlan piak dingah pakhatnak ah Pi Ṭha Tin Sung IBC hmaiah laksawng cohlan piak dingin kan in sawm. Hi pakhatnak lawng kha ka hun rel tak lai i Hakha Baptist Association Hakha Chin State Christian Education Department upatnak roca Pi Ṭha Tin Sung Emmanuel Baptist Chat nangmah cu Hakha Baptist Association CE Department nih tuahmi kum khat chung Philippi ca kuat cawnnak upa Chat School camipuai ah pakhatnak laksawng na hmuh caah kan i lawm. Hmailei na lamthluan ah Bawipa nih thluachuah za he lam in hruai sehlaw a sunparnak caah in hmang chin ko seh tiin Hakha Baptist Association CE Department nih Agape Baptist Church ah tuahmi a voi 22 nak TG meeting le pengpumhpi ah hi upatnak roca le MMK tingkhat cu kan in pek. Reverend Chan Peng Hmung, General Secretary, Pastor Dong Khan Ching, CE Secretary, Pastor Thla Peng Cung, Chairman. Kan i lawm. Pahnihnak laksawng kan hmuhpiakmi Pi Sui Hniang Bethel Tipil Khrihfabu in. Pathumnak Pu Mawng Hla IBC. Cun camipuai a phi khomi zong kha kan cawnmi cauk te kha laksawng ah kan hun pek tak hna le GS zaangfah tein nan dirpiak rih ko. Keithei Baptist Church in minung pathum an si zaangfah tein ṭuanvo ngeitu nih laksawng kan cohlan piak u law. KBC in. Cun Bethel Tipil Khrihfabu in minung pariat. Cun Peniel in minung pakhat. Cun a ka pe in minung pahnih. Cun Nazareth in minung pahnih. Cun Olive in minung panga. Nazareth an hun ra kho rua lo. Cun IBC in minung 13. Laksawng kan pek piaktu, a kan cohlan piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Caan kan rak peh lai i kan kan ruat thiam hram law. Siangbawi thlan kan kulhnak ah hin Pathian thawngin Khrihfabu pumpak ramleng ramchung kan i bawm hna i cu a phaisa tiang lawng a chuah kha a tlamtling lo. Ṭha te le dawh tein a kan kulh piaktu hi kan rianṭuan hawi Pu Sang Chum a si. A cungah kan i lawm tuk thilri a zalh dih zeizong te a tuah dih i upatnak te van pek kha kan duh i hika hin HB kan president tu nih khan a van kan pek piak lai i roca te kha kan rak rel ta lai. Zingthap an um ahcun hmai rak kan chuah piak chung ko law kan i lawm tuk hnga. Hakha Baptist Association Hakha Chin State upat peknak roca Pu Sang Chum HBA nih siangbawi te thlan kulhnak rian kan ṭuannak ah thinlung le ruahnak chuah in ngaihchiah chawva tampi siannak he na caan dihlak pek in rian na kan ṭuanpiak caah kan i lawm i upatnak kan in pek. Pathian pekmi thluachuah na hmuh thiam i retheih thabat man tuak lo tein tlamtling le dawh tein siangbawi te thlan na kan kulh piak caah nangmah le na chungkhar dihlak cungah Bawipa sinah a rami siangbawi te thluachuah a thar in tlung ko seh. Alak rianṭuannak in HBA na dawtnak na langhter caah kan i lawm i a voi 22nak HBA Triennial General Meeting le peng pumhpi ah lunglawmhnak he upatnak ro ca kan in pek. Reverend Chan Peng Hmung, General Secretary, Reverend Dr. Zakhar, President, 2024 February 25. Nizan kha biakinn luh kan tuah, Jubilee kan tuah i kha khan a rak i tel kho deuh lomi Grace Baptist Chat nih khan tel kan duh ve ko an ti caah cute cu a ka pe tipil Khrihfabu chairman kha cungah rak kai law lak lunglawmhnak te rak peknak caan kha si lai. An pastor le an Khrihfa upa an rak kan telpi kan i lawm tuk i. Pastor Roland Cung a si. Kan i lawm tuk. Rel ti lo khan si ko cang seh mu. A caan luan cangmi si. Kan i lawm tuk. A ka pek a ka pe pekmi si ko ca khan an rak i rel te ko lai mah tin mu. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thluachuah pe chin ko hna seh law ti kha kan thlacamnak si seh law. Kan caan te kha kan rak peh ṭhan lai i ka hin thonghnih le kum 20 le kum li kum 20 le kum nga hruaitu thar hna caah thlacamnak te kha a rak si lai i zaangfah tein min ka rak au lai i cuti cu hmai ah rak kan chuahpiak u law thlacamnak te kha CBC Treasurer nih a rak kan neihpiak te lai ti kha van chim kan duhmi te si. HBA kan i hruainak ah hin General Secretary cu HBA min putu a si lai ti kha si i cucu a chungah full time in rian har ngai in a ṭuantu a si Reverend Chan Peng Hmung. Cun Associate General Secretary hi Reverend Dr. Than Ṭhio a si i kan thim lio ah khan ralzam in caw ah a tan lio si. Zaangfak tein tu hi a muihmai zong a rawk dih. Tuzing kha nipi ah riak i zahan kha hong phan kho i a can zong an i can bak thei tu kan thim thiam ngai hna. Vai ah anmah pahnih hi a kan hruaitu ding biapi bik an si te lai ti kha van chim ka duh. Cun president ah kan thimmi Reverend Dr. Lal Pek Lian thawngṭha chim si e ka rak ra ta ko lai ti amah thawngṭha chim si a dih khawh cun ṭin te lai mu kan ruah thiam te lai. IBC lutlai pastor si. Cun vice president hi HBC kan lutlai Reverend Dr. Thawng Hlei Thang zaangfah tein kan dirpiak ve law. Siapa Thang nih a kum cu no te natein a lu tu tar ti. Kan i lawm tuk. Cun Treasurer Upolu Mualhlun hi a ke van i khawn sual cah khan a van ra kho lo. Assistant Treasurer hi HTBC in Pi Suilin Par zaangfah tein hmai kan chuah piak law. HBA i Ayasi Khawng Simia a cike ding cu an si. kan upat hna lai, kanmah nih kan thim hna i an nawl zong kan ngaih hna lai. Cun department head ah kan thimmi hi women secretary ah hin Pastor Thazing ti nam in si zangfah tein hmai ah rak kan chuah piak law nizan ah Reverend kan pek cang i Reverend Thazing ti kha si cang lai. Hi ka lei te ah hin rak ra law cun youth secretary caah hin Pastor Suimang kan Olive Tipil Khrihfabu an si hman kan chuah piak law cun E&M secretary caah hin Reverend Cung Hnin a si. MABC Rimpi Tipil Khrihfabu ah lutlai ṭuan liomi si kan dirpiak law cun CE secretary caah hin Pastor Dr. Siang Chin Ṭial HBC CE secretary kan ṭuanpiak liomi si. Cun auditor a kan ṭuanpiaktu ding ah hin Pu Nun Cung kan thim nain rian herh ruangah khual a tlawng um kho lo. Cun Pi Sui Hlawn Thluai Siabawi Zung Sang i thaisung thar te si hmai kan chuahpiak law hika Khrihfabu si. Cun Pi Ṭha Hlei Ṭial Bethel Tipil Khrihfabu keimah neihchun thaisung si. Cun finance subcommittee ti bantuk kha an rak thim hna nain zei kan ti lai khi an chat cio a caan an hmang i Pu Bawi Ting kha sin a umnak te tu khan rak kan dir piak ko law cun property zong ah hin Pu Thla Hre le Pu Than Hei Lian cun Sia Hrin kha si hmai chuah lo in nan umnak te tu khan rak kan dir piak ko law ti kha kan nawl hna. Cun pension zong ah hin zei kan ti lai Sia Siang le Pu Jacob Reverend Tial Uk sin an umnak te khan kan dir piak ko law Reverend Su Pain le Reverend Nitin Par si. Cun Sangling Education ah hin a pain kha van i ṭhat HBC ka hin a van i ṭhat cang. Pu Siang Hu le Pu El Tluang Pum nan um si ahcun nan umnak hmun tein van kan dir piak law cun Carson Hall saknak tu kha cu kan van dirter ti hna lai lo. Lutlai dih kha an si caah khan a van tam deuh lai caah City Bat ah hin Pu Thla Hre van i ṭhat, Pastor Lai Cung van dam lo, Pastor Van Tling Thang chatah ṭuanvo van nei, Reverend Sang Tin Uk van i tel kho na umnak tin kan dir piak law cun Pu Hei Lian van i tel kho umnak tin kan dir piak law a dang kha cu a van i ṭhatmi si cang kan van chim ti lai lo. Cun Minister Council Officer a kan hruaitu ding ah hin Reverend Francis Zathang Olive Baptist Chat in si hmaite ah kan chuah piak ve law nang khat cu tiah kan sawm khi ka lei te khan si ko seh law cun vice keimah ka si ka van dir ve te lai. Cun by post in GS le AGS le women an si an dir cang. Cun assistant treasurer hi Reverend Lai Hmung a ka pe si van kan chuah piak ve law tiah kan nawl. Cun ordination board hi cu a tlangpi te kha si cah khan nan i tel si nan umnak tein rak kan dir piak law Reverend Ngun Mang, Reverend Tial Uk, Reverend Dr. Tan Mang, Reverend Chan Lian, Reverend Ngun Mang, Reverend Dr. Thong Hlei Thang, Reverend Win Sanda Uk, Reverend Ngun Thawng, Reverend Za Cung Ling khan sin an umnak te khan kan dir piak law tiah ka van in nawl hna. Cun installation board ah hin a leng in thimmi cu Pastor Lai Cung a van dam lo, Reverend Ni Cung Thang Rangoon ah um, Pastor Khe Chan Hnin Thang van dam lo, Pastor Biak Hlem a van rat khawh ahcun kan dir piak ve law. Cun disciplinary board ah hin Reverend Ram Thawng umnak tein kan dir piak law. HBA President ka hin by post in um cang Reverend Wun Sui, Reverend William, Pastor Tha Chin Par khual van tlawng, Reverend E Sun Men na umnak te khan kan dir piak law ti te kha van nawl van sawm kan duhmi hna te cu si. Le kha vial kha tuzing ah thlacam piak ding kan si lai i vai ah CBC ah treasurer a ṭuanmi kan rianṭuan hawi Reverend Sui Hre Lian nih thla a kan campiak lai. Bible relnak le thlacamnak te kha amah a si lai. ရွေးကောက်တော်မူသောသားသမီးများဖခင်ရဲ့လမ်းပြပို့ဆောင်ပေးခြင်းအဖြစ်ကိုရောရဲ့အမှုတော်များ၌ဖခင်ရဲ့ကောင်းကြီးများကိုရည်တင်နိုင်ဖို့အလိုငါတမန်ကျမ်းစာဖတ်ပါမယ်။ယေရှုသည်ထိုသူတို့ကိုခေါ်တော်မူ၍တင်တို့တီးသည့်အတိုင်းလောကီမြင်တို့သည်အစိုးတရားပြုတတ်ကြ၏အကဲအမှုတို့သည်အာဏာထတတ်ကြ၏တင်တို့မူကားထိုတို့မပြုကြနှင့်တင်တို့တွင်အကဲအမှုပြုလိုသောသူသည်တင်တို့အစေခံဖြစ်ရမည်တင်တို့တွင်အထွတ်အမြတ်လုပ်ချင်သောသူသည်လည်းအလုံးစုံတို့အစေခံရန်ကျွန်ဖြစ်ရမည်အကြောင်းမူကားလူသားသည်သူတစ်ပါးကိုစေစားခြင်းမလားသူတစ်ပါးအစေကိုခံခြင်း၎င်းမိမိအသက်ကိုစွန့်၍လူများကိုရွေးခြင်း၎င်းကြွလာသည်ဟုမိန့်တော်မူ၏ဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြရအောင်။ ကောင်းကင်ဘုံ၌စံနန်းတော်မူသောအဖဖျားသခင်ကိုရိုဤအလိုတော်ဒီကောင်းကင်ဘုံ၌ပြည့်စုံတကယ်သို့22ကြိမ်မြောက် HBA ဤတင်လုံးခြင်းအစည်းအဝေးပေါ်၌၎င်းအာကပေနှစ်ချင်းအသင်းတော်အပေါ်၌၎င်းတန်ရှင်သောဗိမာန်တော်အတွင်းအပြင်၌နေရာယူလျက်ကိုတို့ကိုလာရောက်ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ကြကုန်သောယုံကြည်သူသားသမီးအယောက်စင်အတတအပေါ်၌တော်၎င်းကိုရိုရဲ့အမှုတော်မြတ်၌ပါဝင်ဆက်ကပ်ရွေးကောက်တော်မူသောသားသမီးအယောက်စင်အတတအပေါ်၌၎င်းပြည့်စုံစေတော်မူပါ2024ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ23ရက်နေ့တွင်အဖဖျားသခင်၏နိုင်ငံတော်အတွက် HBA နှင့်အဖွဲ့အတွင်းရှိယုံကြည်သူများက2024ခုနှစ်မှ2029ခုနှစ်အထိကိုရိုဤသဘောထမ်းရွက်ကြမည့်အစေခံများကိုစိတ်နှလုံးတည်ငြိမ်သွငယ်တီးဖြစ်ရွေးကောက်တင်မြှောက်ကြပါ၏ကိုရိုရွေးကောက်တော်မူသောသားသမီးများသည်ကိုရိုရှေးမောင်း၌ဒူထောက်လျက်ဆုတောင်းခံကြပါ၏ဤသားသမီးများသည်ကိုရိုပြတော်မူသောနေရာဌာနအတီးတီး၌ကိုရိုပေးသောပခုံးပေးတာဝန်များကိုဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့လိုငန်းအကျွန်ုပ်တို့၏ဆုတောင်းတန်များကိုကြားညောင်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါဤသားသမီးများသည် HBA ၏ပြည်တွင်းပြည်ပသာသနာခီးကိုမောင်းနှင်ကြမည်အစေခံတမန်တော်များဖြစ်ကြပါတယ်သူတို့၏ခန္ဓာစေဝငယ်ရှုပါယုံများကိုကောင်းချီးပေးတော်မူပါအိုအဖဖျားသခင်မောစီဒီဣတယလူမျိုးများကိုတန်ဝေးအဖြစ်ဦးဆောင်လျက်အဖဖျားသခင်အံဖွင့်နမိတ်လက္ခဏာများကိုမြင်တွေ့ခံစားစီတကယ်သို့ဤသားသမီးများသည်ဓမ္မကျမ်းစာကိုဝတ်ဆင်လျက်ကိုတော်ဤလေတော်ထက်ကကောက်ရင်းများကိုရက်သိမ်းသောအခါအံဖွင့်နမိတ်လက္ခဏာများကိုဖွင့်ဟပြတော်မူပါအဖဖျားသခင်ဖုံးတော်ကတားထင်ရှားစေဖို့လိုငန်းဝိညာဉ်အတိအပွင့်များဖြစ်သောချစ်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းငြိမ်သက်ခြင်းစိတ်ရှည်ခြင်းကျေးဇူးပြုခြင်းကောင်းမြတ်ခြင်းတစ္ဆာဆောင်ခြင်းနှိမ်ချခြင်းစသောကောင်းချီးများကိုတွန်းလောင်းပေးတော်မူပါကိုရို၏အစေခံခြင်းတရားကိုနားလေသဘောပေါက်စေလျက်ကိုရို၏အကျိုးတော်အတွက်အစေခံငယ်သားကောင်းများဖြစ်စေတော်မူပါကိုရိုအတွက်အစေကိုခံတော်အခါအပူအေးလေပြင်းမုန်တိုင်းပင်လယ်လှိုင်းတဖို့အပြစ်သွေးဆောင်ခြင်းအန္တရာယ်မှကာကွယ်မဆတော်မူပါသူတို့၏ပါဝင်ဆက်ကပ်ခြင်းအမှုဟူသည်များသည် HBA နှင့်အတော်တာမကဘဲနဲ့ CBC MBC နှင့်ကမ္ဘာတစ်ခွင်အရရတို့တွင်ကိုယ်၏ဖုံးတော်ကိုထင်ရှားစေသောသားသမီးများဖြစ်စေတော်မူပါဤအစေခံများကိုကိုယ်ရဲ့လက်ဝါ၌အနံတဲ့အခါမှာတေချင်မှအရှင်ပြန်ထမြောက်တော်မူသောယေရှုရဲ့နာမတော်အဖြစ်ဆုတောင်းစကပ်ကြပါ၏အာမင်ကဲဟုတ်လိုက်မော Solo saknak te kha cung tuah kan van kai ter i solo saknak salai. Bawipa sunparnak ding caah nun rum timi na thiang salai. Kan si Pathian thim le aumi Satan i mi chitmi Nurup nunnak kan co e Hallelujah Mithi khua nih tei khawh lomi van hmun kan co e Hell mei pi nih tong khawh lomi. luang thisen. Amen. Sui le ngun nih khamh kan si lo, Khrih thisen nih khamhmi kan si. Hallelujah, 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 amen. Ni le thla cu liam in fing le tlang i tang hmanhseh, Pathian i dawtnak cu aa thleng bal lo cross ah. Minung nih pek khawh lo lunglawm hna kan teinak kan ngei ca vawlei nih an theithiam lai. Mithi khua nih tei khawh lomi van nun kan co ee. Hell meipi nih kan khawh lomi thawngṭha nun kan ngei. Sui le ngun nih khamh kan si lo, Khrih thisen nih khamhmi kan si. Vanmi hmanh nih an phu lo, khamhtu na ni ruang thisen. Amen. Sui le ngun nih khamh kan si lo, Khrih thisen nih khamhmi kan si. Hallelujah, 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 amen. Ni le thla cu liam i fing le tlang i tang hmanhseh, Pathian i dawtnak cu aa thleng bal lo cross ah. Minung nih pek khawh lo lunglawm hnangam teinak kan ngei ca vawlei nih an theithiam lai. Mithi khua nih tei khawh lomi van kan co ee. Hell meipi nih kong khawh lomi thawngṭha nun kan ngei. Sui le ngun nih khamh kan si lo, Khrih thisen nih khamhmi kan si. Vanmi hmanh nih an phu lo, khamhtu hna ruang thisen. Amen. Sui le ngun nih khamh kan si lo, Khrih thisen nih khamhmi kan si. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Amen. Ka lung tuk, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla cam u sih. Lianngan cungnung bik Pathian a kan dawtu Bawipa, kum thum chung kan i tinhmi a tak in a hun tlintertu Bawipa na si caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Atu lio ah hmun dang le caan dang ah minung panga leng tonnak le biaruahnak hmanh nawl kan tin kan co lo lio ah hi tluk hin minung a za le a thong deng tiangin hika hmun le hma hi sunglawi tein caan a kan hmantertu na si caah na min kan in thangṭhat. Bawipa Pathian kum thum chung HBA zung ah ṭhu in rian a kan ṭuanpiaktu kan pastor te le staff dihlak an cungah kan i lawm i hmailei zong ah kan umnak hmun hi kan Khrihfabu hi aa dang cio i anmah hi a kan funtomtu an si bantukin staff in pastor te thimmi in hmailei an kan hruai lainak chung vialte zongah nang nih lam hruai hna law tutan i kan biachah le khuakhanmi vialte zong hi a tak in a hun tliantertu an si khawhnak lai anmah le zawn chuak cio rian ah nangmah nih ṭuanpi cio ko hna ti an ca thla kan campiak hna. Cu lengah tutan ah hin Mandalay lei in siseh, Falam lei in siseh, khuate hmunkip ka kip in hika hmun i a hung phanmi zong an kirnak lamthluan ah nang zohkhenhtu Bawipa rung si hram ko sawh tiah kan in nawl. Cun tutan ah khualtlung hi vialte a riak in a rami siseh, a lang in a rami kan caah ṭhut umnak sirem tein a kan zohkhenhtu pawṭam ti hal loin ngeih le chiah tampi dih heu in meikhu lakah rethei tein a kan chuan khin piaktu Khrihfabu an dih an heunak vialte hi hmailei tu ah thluachuah an donnak ah nangmah nih hun canter hram ko sawh tiah hika Khrihfabu caah hin thla kan campiak hna. Kan Pathian HBA ram hi nangmah nih na humhak i kan siangbawi te kutneh keneh a si bantukin hmailei techin fapar chan zongah zumhnak lei in biaknak lei in a fek zungzalmi le thlarau lei ah a ngan a dammi kan si khawh zungzal nak lai HBA rianṭuannak hi a liamcia caan lawng si loin hmailei zongah nangmah nih lam kan hruai law kan umpi zungzal hram ko sawh tiah kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Baibal Cathiang ka rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaichih bu le hnekchawm in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Hello. Kan nunnak ah hin duhning in zei thil hmanh an cang kho bal lo. Ngaihchiat lungdonghnak fakpi kan ton ṭheo tawn. Zeikip kan tonmi harnak ruangah mi tampi cu kan nun a rawk Pe ṭheo tawn lungtawi thintawi beidonghnak in ka sual khuaping ruah ah fawite thazaang in tho ṭhan law i. Beidong ngaihchiatnak kan ton caan ah bawmtu hawi ṭha nung bang. Soisel in chiat in aa lawmmi an um ve. Bawmchantu hawi ṭha zong an biapi ko. Soiseltu zong biapi tuk ah Ruat tu hlah, lungtawi thintawi beidongnak i khuasuai khuaping ruah a fawite. Thazaang ser lai in tho ṭhan law i sersiam ṭhan tuah hen. Nangmah caah nangmah na si, nangmah caah nangmah na um. Thazaang ser lai in tho ṭhan law i sersiam ṭhan tuah hen. Hmailei na nunnak lamthluan khi zohhmanh ruahchannak teinak ni ceu dawh te nih an hngah philh hlah. Vawlei ah chankhat te kan nung, cu nunnak te sunsak u sih. Lungtawi thintawi beidongnak in khuasul khuaping ruah ah fawite. Thazaang thar he i Sersiam ṭhan hen, nangmah caah nangmah na si, nangmah caah nangmah na um. Thazaang thar la in tho ṭhan law i sersiam ṭhan tuah hen. Hmailei na nunnak lamthluan khi zohhmanh ruahchannak teinak ni ceu dawh te nih an hngah philh hlah. Zapi kan van dir hna lai. Bawipa keimah nunnak hi timi te kan van sa lai. Thawhlawm apnak kan peh te lai. Dawtnak Pathian, hmasabik cem ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Nitin kan nunnak ah, kan pumpaw cawmnak ah, kan tuah kan ṭuan, kan kawl kan hawlnak ah, rel cawk lo thluachuah he lam a kan hruaitu Pathian nangmah na si caan na min thiang kan in thangṭhat. Tuzing nangmah kan i thangṭhat tikah hin nangmah sin kan comi rel cawk lo thluachuah chungin kanmah le kan sian tawk kan ti kho tawk tein thawhlawm in nangmah kan i thangṭhat. Na hmaika kan rak kenmi thawhlawm hi nangmah nih thluachuahnak kan pe piak, kan cohlan piak. Cu bia vialte cu thihnak thoṭhan min Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. hla fung nga hrawng dawh taktak in a kan sakpiaktu a ka pe Tipil Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Chung nan ṭuan pah, rawl nan kan pe pah. Tukha nangki an i thleng lai chung an ṭuan ṭhan lai. Bochan an tlak taktak an mitthli zong tla pah tu kha kan i lawmh ning hi a mak tuk ti kha van chim ta ka duh i tutan hi CBC an kan telpi nizan kha tlangpi lawng kan rak theihter hna i a caan kha a van um lo tuk caah khan si tu hi caan kan van neih pah ko caah khan tlawmte theihternak HBC nubu lei zong nih khan nan rak ka request mi kha um caah khan ka van theihter ta hna lai i zangfah tein khi ka leite khin Hakha thuam kan ti lai maw Lai thuam ai hruk mi te Pastor Ngun Hoi CBC CE Secretary ṭamkhatnak a kan ṭuanpiak lio mi a si. HBN ngaknu si a ngaknu rih peng tu hi Pathian nih lamhruai hram ko seh. Cun a pahnihnak te khi Pastor Mang Khen Neng si. Ṭam khatnak a dih ṭam hnihnak a thok bak ah pasal nei angun zong kha a va chawnh te lai tiah kan ruahchan i cungah tampi kan i lawm. BTh rak kai lio ahhin kan GS te MC chairman te pawl nih hin an rak helh len an rak ngah lo ti si. Cungah kan i lawm tuk. Cun Reverend Sei Kho Pau CSSDD secretary a kan ṭuanpiak liomi a si. A cungah kan i lawm tuk. Cun Pastor Hang Daih Tung CSSD secretary bawmtu a kan ṭuanpiak liomi si ti te kha van theihter hna kan duhmi hna si. Cun ka lei hin tuzing i thawhlawm ca thlah kan campiaktu hi Pastor Zakio Sang kan ti youth secretary a ṭuan liomi si. Cun kai thlah kan campiaktu kha treasurer a rak si i a min kan rak hmuh cang. Umpu dawh lo mi hin zu a thawmi chuak an ti mu. Lai phung ah kan neih i a thlacam zong kha hmual nai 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 ti ka ruah har ngai si. Kan i lawm tuk ti te kha van chim kan duh. Cun tuzing thawngṭha kan chimtu ding Nizan ah hmaan kan i thla ṭi le unau mun an si kan ti. Kan cal ko maw kan i lo hnga ka hngal lo. I anih hi SRBA in Season Region Baptist Association in AGS a ṭuan hnu ah CBC ah AGS ah a rak kaimi si i tidim taktak cu kanmah hi kan si timi khan si. Cucu a cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah a pek i fanu pathum le fapa pakhat a pek i fapa pathum fanu pakhat Elbat pa tiah auh si i vai ah Reverend Ceu Ham nih cun pasal na tlinh a ti hnga. Eni pa ti bantuk, Nancy pa ti bantuk nak chan cun vanṭha pa ti kha cu sunglawi tuk ti mu. Fapa min chawng a neimi a si. Fimnak cawnnak lei zongah secular NBSC a dih hnuah MDiv le MTH a kan dih piak mi si i a kum zong hi kan i rual men lai ka ti ka nakin rak no deuh ka bia ngaih hau 40 le kum sarih te lawng sarih tu hi mu ngakchia te si. Cucu CBC Associate General Secretary kan ṭuan piak i ṭam khatnak te a van thok hi si i hmai kum lei zong Bethel ah BM kan tuah lai kan i tong ṭhan lai. Tuzing hi Lai holh te zong in chim ai tim. A thiam lo sual si le hmailei hnulei nan rak bawmh cio te lai. Cu kan van nawl duhmi si. Kutbeknak kan rak dong hna usih. Kan i lawm hringhran ti hmaisabi ka rak sim duhmi si. Nihin i HBA a voi 22 nak Triennial General Meeting le peng pumpi cule Agape biakinn onnak Agape Teen Jubilee chungah thawngṭha thim caan ka ngah ruangah kan i lawm hringhran ti hmaisabi ah ka rak sim duhmi si. Tuzing i kan zaten Baibal kan ruat tang dingah Efesa Bungruh caang 11, 12, 13 ka rak sil ta lai. Khuachia lennak kha nan doh khawh nak ah Pathian nih an pehmi na ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtikah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi caan rianngannak hna hi a si. Cucaah hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phan tikah nan ral cu nan rak do khawh lai i a donnak tiang nan i hruh hnu zongah nan mun ah cun fehten nan dir kho lai. Kan Thutlangpi teinak ralthuam tling si i kan sim duhmi hi tuzing kan AGS sim bantuk in Lai holh, Lai tong, CBC holh ka mang ta lai tiah hmaisa-bik ah ka rak sim duhmi si. Ka lawm tuk. HBA riantuanmi nan dihlak cung ah siseh, ABC hruaitu nan dihlak cungah kan i lawm ti i ka rak sim duhmi si. I Baibal ca sungah kan zoh tikah Cangan thiamtu pawl an ngan kan zoh tikah Efesa a ngan lio ahcun Paul i a nganmi tin cathiammi, tacel thiammi pawl in a nganmi cu kan thei. Cutikah Paul i Rom ah thong a tah lio ah a nganmi ti ta kan thei. Cutikah hi ralthuam paruk i ziang a duhmi, a sim duhmi tin kan zoh tikah tatial thiammi pawl in an ngan tikah Rom ngalkap rawl ralrang pa i a hrukmi paruk luchin cule taisawm tangphaw kedan phaw luchin le vainam hi paruk an mut tikah Paul in minung pakhat i a nunnak a luattelnak ding harsatnak a tualnonak ding hrangah ralthuam paruk a nunnak sungah a mang ti a mu. Tutikah Ephesus, Ephes khua ah zumtu vialte ca an tial, ca an kuat tikah Rom ralkap pa ralrang pa i a hrukmi paruk a ra muh tikah zumtu vialte kan nunnak caah kannih ta Rom ralrang pa hruk vek in zumtu vialte ta kan nunnak ah a tur ve ti a ruatnak sungah a um tikah Ephesus ca a kuat ah himi paruk ah minung kan nunnak ah a tul Khrihfa vialte kan nunnak a hau tuk tiah ca an kuat tiah kan mu thei. Kan theih bantukin Ephesus khuasung ah Khrihfa vialte an nunnak ah kan zoh tikah khuachia an bia, zukte an bia, khami background ihsin Khrihfa a rat cang tikah Paul in ca an kuat tikah ralrin in khami paruh ralthuam nan ruh ding tiin ca an kuat ti catial thiam pawl tialnak pala kan mu thei. Tutikah Baibal ca nih vawlei cungah hin khuachia khuavang tampi an um tikah fiang ten a kan chim. Pathian nih tuan dingah a timhtuahmi vialten zumtu a fale hna kha hrawh ding, lampial tel ding, an zumnak hrawh dingah tufolhnak a phunphun mangin tuaitam le Nanawhnak pek kha Satan i a riantuan a si. Zumtu hna Paul nih zumhnak lei ah ral kan donak caah hriamnam ṭha tein i hruh, i ken dingah a kan fial i a kan thim. Cucaah thlarau raldonak ah a sungmi si loin i ven khawh ding le a teitu sinak dingah Pathian nih a kan pehmi ralthuam kan i khuh dingmi phunruk in in ruat tiin thazaang la u sih. Pathian nih a kan pehmi hriamnam na cu zeidah a si? Lamkaltu Paul nih a kan thimmi riamnam ralthuam nahcun pakhatnak ah nan taisawm caah biaṭha kha feh tein i sawm u. A pahnihnak i nan tangphaw caah dinnak kha i benh u. A pathumnak ah nan kedan caah daihnak thawngṭha chim ṭhaṭhawhnak kha i danh u. A palinak ah zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u. A panganak ah luchin caah khamnak kha i chin u law a paluknak i Thlarau nih an pekmi na vainam caah Pathian bia kha i ra u ti i lamkaltu Paul nih a sim duhmi a si. A pakhatnak kan zoh tikah taisawm sawm cuka cu khan pumpi i feh telnak caah a si. Hi kha zawn ah dinnak hi kan nunnak caah a tah timi Jesuh Khrih ah a ummi Pathian kha a sawh duhmi a sawh duhmi a chim duhmi a si. Cucu zeidah a si ti ahcun Pathian kha kan nunnak ah hin dinnak mangin kan hngalh khawhmi khi a si. Cucu Khrih hrimhrim nih kanmah nunnak cung i a hung chuahmi khi a si. Cu bantuk dinnak, cu bantuk a tah sinak cun thlarau raldonak caah kan nunnak dirah ah hin ṭhawnnak i kan i kahtel awk a si. Veikhat i Billy Graham in minung pakhat in thu a sut i na nunnak ah ziangmi na duhmi a si. Pathian manmi na duh maw? Asilore minthang zetmi na duh maw? Tin Billy Graham nen ah a ra sutmi si. Billy Graham in ziangtin a sim a si le cun a cu ta ca lawngah lawh a ting i Pathian nih a manmi minung tiah auhmi minung si lawng kha a duhmi si loin thih tiang i Pathian caah zumh awk tlakmi tiah timi asilole auhmi si kha ka duh tiin Billy Graham in a sim. Cucaah minung i kan nunnak vialte i rinsan tak midang i zumh awk tak i kan nun ding hi a hau ngai ngai tin kan mu thei. Veikhat Mother Teresa nen ah pakhat in thu a sut i Mother Teresa nen ah na nunnak hi Pathian sunglawinak midang pawl hrangah nangmah i minthang zet in nun na duh ve maw tiin a ra sut. Sitikah Mother Teresa in cun ziangtin a sim a ti le Pathian nih hlawktinmi sitel kha kan duh bia kan duh piah bikmi a si lo. A dingfelmi zumh awk tlakmi sitel kha a kan duh tiah a sim. Cucaah Khrihfa kan vialten kan nunnak hi midang i zumh awk tlak nun tiang i kan nun caah kan nunnak i Baibal ca sungah kan sir vek in minung ral do ding kan si lo i Thlarau sual pawl thawn ral do ding kan si tikah kan nunnak Khrihfa kan nih vialten kan nunnak hi rinsan tak zumh awk tak in kan nun ding hi a thupi ngaingai tin pakhatnak ka rak sim duhmi si. Pahnihnak ah dinnak timi tangphaw kha kan i hruh khawhnak ding ahcun kan ṭhiahṭha reidannak kha ṭha tein kan kilve a herh i cucu tangphaw he a ṭhatchuahmi a si. Satan hi kanmah kha sual a kan phawhtu a si. Cu bantuk Satan kan do tikah hin sualnak le phurunnak zeiman a um lomi thinlung kan herh. Cu bantuin kan thiatha reidannak ah phurunnak zeiman ngei loin kan um khawhnak ding ahcun dinnak timi tangphaw kha kan i hruk a herh. Midang kha midang khan kan si khawhnak ding ahcun Pathian he minung he kan din a hau. Biana Pathian sin Pathian sia siseh, minung sin si zongah siseh, an cungah sualnak kan tuah sual ahcun Satan nih sual a kan phawl i kan thiakthla theidannak an awngka a pem i kan zumnak le ralṭhatnak vialte a zut dih ko lai. Cuti a si cuti a si caah Satan sualphawtnak in kan ruat khawhnak ding ah cun kanmah hrimhrim kha dinfelnak in kan i tuam le kan i hruh a hau. Cu dinfelnak cu Jesuh Khrih a si. Pathumnak hi raldonak ah feh tein kan dir khawhnak ding ahcun kedan kan i dan a herh. Cu kedan cu khualtawnnak caah a si lo. Hrihzuamnak zongah a si lai lo. Raldonak caah a si. A fehmi inn kilrung timi cu timhtia tein rak um ti zong in thim khawh a si. Hi ka zawn ah hin daihnak in ṭhongṭha he ṭamtin ten tinak a si. Khrih nih daihnak kan mu khawhnak ding caah Pathian sinah he minung sinah he vanram thing cungah a kai cang. Cu daihnak cu kan caah ṭhongṭha ah a hung cang. Cu daihnak a simi ṭhongṭha bia cu kan ke caah khetan bantukin feh tein kan i timcia tein kan um ding kha a si. Cutin kan i dan tikah kan ke kha a feh i thlarau raldohnak caah fek tein kan dil kho lai. Cu bantuk feh tein dil timi daihnak zong cu Jesuh Khrih ṭhoṭho a si ko. A palina ah zumhnak timi phaw cu kanmah le kanmah kha ral nih an ka do tikah i vennak ding caah i kenmi a si. Kan tai kha dinnak timi taisawm in sawm, kan ṭhiahṭha thleidannak zong kha dinfelnak timi tangphaw in khuh. Kan ke zong kha daihnak timi thawngṭha bia kedan kha in dan. Le kan pum dirah tu kha cu zumnak timi phaw in kan i kham a herh. A ngaingai ahcun Pathian kha ṭha tein kan tong taktak ko a si ahcun kan nunnak ah dinfelnak a um lai i dinfelnak ning cung daihnak kha a chuahter lai. Hi thil hna ṭamṭin kan tikah Satan nih mei riam nan in an kah tikah fawi tein kan i veng kho lai. Khrih cu hi bantuk zumnak kongah a chuah cu le a ṭamtingmi a si. Kannih cu raldonak ah feh tein kan dir khawhnak ding caah Pathian nih a kan thimpiakmi hi ralthuam phunli hi kan i ruh a herh. Mei bantuk a simi ṭhal timi cu Satan nih tukforhnak, lungrinnak, biahalnak, renthoinak nain a kan tuk kha a si. Mei bantuk a simi ṭhal i ratuk timi hi lamkaltu na caan chan thawk in dokhaltu kha a ra man lengmang cami a si. Cuti a si ah a si caah cun lamkaltu pahnih hi Satan nih a kan do ah a kan do na timi bia a manna ah a si. Ti panga na ah khamnak timi luchin chin nih a chim duhmi a sullam cu kan thinlung le kan khuaruahnak ah Satan riantuannak in do awknak khuaruahnak a luh lonak caah rah i ven kha a si. Cu bantuk ruchin le cu bantuk rah i kilvennak timi cu Pathian khamnak kha a si. Satan nih hin ti awknak, thinphannak, rungreitheinak le a dang telṭhawnnak a chuahter cu khuaruahnak na khan thinlung cungah a khumpiak tawn. Pathian khamnak kha khan timi cun hi thil vialte in kan rak i ven khawhnak ding caah a si. Cu bantuk khamnak kan timi cu nifa kan nunnak ah a khankhamtu Khrih kha a si. Paul nih a kan chimmi thil lut chim cu Pathian kha a si. Khamnak thil luchin i a chim duhmi cu zumtu na kan thinlung, kan ruatnak, kan zeizong kha Pathian nih uk dih i zeizong vialte kha amah duhning in ser kha a chim duhmi a si. Pathian nih a kan serpiakmi ralthuam paruk lah ah hi pakhat lawnglawng hi ral kan donak ding caah manmi a si tin kan mu thei. A paruknak le a dotnak i nam si loin thiang thlarau kha a chimmi a si. A chim duhmi cu thlarau le bia timi pahnih hin Jesuh Khrih a si. Khrih kha thiang thlarau bantuk in siseh, Pathian bia kha vainam bantuk in siseh, raldonak riamnam caah kan ngei. Pathian bia nih zei bantuk dinhmun kan phah lio a si ah zong Thiang Thlarau man in bia a kan ruah. Nam Thiang Thlarau le bia hi hmun khat te ah an um. Baibal ca i bianak kha thlarau vainam ah kan man ahcun kan ral kha kan tei khawh hna. Khamnak timi luchin lawng kha lah a si loin Pathian bia rimrim zong kha i ken ding ah a kan chimmi a si. Cucu Pathian bia kha lungtho tein thlacamnak he a zungzal in cohlan a herh timi kong kha a kan chim duhmi a si. A ne tabik ah lamkaltu Paul nih, Paul nih a kan chawnhpiakmi thil khuachia na donak ding caah Pathian nih a kan pekmi riamnan riamnam na cu zeidah a si ti kha fiang tein hngalh i a tak i kan man thiam kha a herh. Cucu zumtu nih cun Pathian nih a kan pekmi ralthuam kha a zungzal in kan i hruh a herh. Baibal kha rel i a sullam ta a sullam ṭha tein ruat le hngalh khawh i zuam kan nunnak kha thlacamnak he Pathian sinah ap i Jesuh zumhnak lei ah kan ṭhan ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Nan dihlak cungah ka lawm tuk. Ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Siamah nei nei ti bantuk sia Steven le keimah ti bantuk nak cun thiam deuh rua ka ti. A kan tei dim diam Hakha holh tin a kan chimh khawhmi cungah kan i lawm tuk. Kan program ning bantukin pension peknak service lei ah kan kal hna lai i kan caan hman ning te kha tawinak tein ka rak chim ta lai. HBC lutlai pastor Reverend Dr. Thawng Hlei Thang nih a rak luhpi lai i hla 21 te kha pianist nih a rak tum te lai. Cu a tum dih khawh hnu ahcun hika hmun a rak phan lai i HBA biachahnak te kan rak rel te lai. Cu biachahnak kan rel dih in cun kan pa kan u a simi CBC HBA Vice President a simi tuanbia tawi te kha ka hin kan rak rel te lai. Tuanbia tawi relnak a dih khawh in upat peknak HBA MC nih kan rak i thaw cio mi te siseh HBA nih kan neih bantukin pension graduate te kha rak peknak caan te kha rak si lai i kan GS nih a rak kan pek piak te lai. Cu a pek dih khawh in thlacamnak te kha a ngaih lai i thlacamnak a ngaih dih khawh ah khan amah kha ka te khan dir lai i HBC nubu nih thuamrang te he vancung kai nak thuam he an ratpi i a lai te an kul lai cu te cu hla kha an sak piak lai. Hla an sak lai i hla an sak dih khan ṭum lem ti loin hi ka lei te an rak hoih lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak khan caan kan rak donghter ko hna lai. Biachahnak ka rak rel ta lai. Pension peknak HBA TG 22 les 2024 des 11 Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling cu amah kum 60 a tlin cang caah kan phung ning in 2024 a voi 22nak Triennial General Meeting le peng pumhpi Agape Baptist Church tuahmi ah pension pek ding in kan fehter. Nihin kan dawtmi kan rianṭuan hawi kan u kan pa a simi a tuanbia tawi kan rak chim lai i bochan tlak tein kum 20 le kum li chung rian a kan ṭuanpitu a si. A lamkip in har kan ton lio ah a kan dirkamhtu a si. Culawng si loin HBA ram chungah hin secular in degree a neimi hi MC chungah 10% hrawng te kan um. Cu chung zongah ai telmi kan rianṭuan hawi a si. Pathian nih a dawt i lam a hruai, thluachuah a pek i pension hlan ah vawlei ah ai dinmi, taksa in ai dinmi, Khrihfabu area in ai dinmi tampi lak ah tlamtling tein rian a ṭuan khawh tikah hin a cungah upatnak zong kan ngei i ral a rak thawh ṭhan tikah cunglei he pehtlaihnak a kan tuahpiaktu hi amah zungzal a si. A sik pah hna, a lem pah hna, a dawt pah hna. Cuticun zalong tein kan ṭhut kan dir khawhnak le thongtla tampi kan chuah khawhnak zong hi amah thawngin a si tiah cun kan palh ruang hnga lo. Cucu a cungah kan i lawmhnak a si i a tuan biatawite HBA biachahnak ah rak ummi cu pension a lami paohpaoh hi BM Triennial cauk te ah i tel seh tiah kan rak ti i cuti ah cun ummi ka rak rel lai i a chambaumi te kha ka rak langhter chap te lai i hi program ruangah hin CBC kan AGS thok in department head zong tampi an rak kan tlunpi nak hi si. Zanlei zong hi kir an duh nain amah thawngṭha chim si cah khan kan kir lai lo an ti. Tuzan hi puak an i tim rua ka ti. Cucu amah zong inn tangah ka riak hna lai ti tu hi thaizing zong peh rih kan hau kho. Cungah kan i lawm tuk. Reverend Dr. Stephen Lian Hop Ling tuan biatawi hringtu nu le pa Pu No Ling tleicia Pi Ca Thluai tleicia Pi le Pu Reverend Sang Fen tleicia le Pi Kawl Dong tleicia chuahni 1963 April ni 19 chuahpi unau U Ba Min tleicia Siaci Biak Hmung tleicia Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling Pu Ni Lian Reverend Stephen Su Paing formal kan AGS rak si Pi Ni Khin Ni Khen Khin Khin The nupi Thuai nupi pakhat te a neihmi Pi San San Min fapa Ro Sung pathum fanu pahnih Grace Zing Hlei Dong Dawt Chin Tial Biak Hmun Sang Ngun Ceu Bik Bawi Lian Sang fimcawnnak ah BSc Honors a dih hnuah Dip ED a dih i SAT Senior Assistant Teacher tiang a rak ṭuanmi kum hra chung a rak ṭuan. Cu dih hnuah Innsing Bible sianginn ah BD a cawng i cu dih hnuah MIT ah First Bay in America he i pehmi ah Doctor of Ministry zong a kan dihpiakmi kan rianṭuan hawi a si. Cozah sianginn ah cachim rian kum hra a ṭuan. Thonghnih kum February nikhat in HBC ah pastor a ṭuan. Thonghnih June thonghnih kum 20 le kum hnih February tiang Chin Christian University atu CC U ah lecturer a rak ṭuan. Thonghnih kum ruk January in thonghnih kum riat December tiang HBC Assistant Church Secretary rian a ṭuan. Thonghnih kum sarih February ah HBA nih a voi 40 le voi thumnak BM meeting le peng pumh Vanmual Thar ah ordination an rak pek. Thonghnih kum kua January in thonghnih kum 20 le kum li December tiang HBC Church Secretary a ṭuan. Thonghnih kum 15 January in thonghnih kum 17 June tiang Associate Senior Pastor a ṭuan. Thonghnih kum 17 July in thonghnih 21 January tiang HBC Senior Pastor a ṭuan. Thonghnih 21 January in thonghnih kum 20 le kum li January tiang HBC Associate Senior Pastor a ṭuan. Thonghnih kum 15 March thonghnih kum 18 February tiang HBA MC Vice Chairman a ṭuan. Thonghnih kum 18 March in thonghnih kum 20 le kum khat April tiang HBA MC Chairman a ṭuan. Thonghnih 21 May in thonghnih 24 February tiang HBA Vice President rian a ṭuan. Thonghnih 24 January in atu tiang Hakha Christian Minister Fellowship Secretary rian a ṭuan lio mi a si. Thonghnih 23 March thla in thonghnih 26 March tiang caah Chin Baptist Convention CBC caah Vice President a ṭuan liomi a si ti te kha hika hmun in upatnak a konglam te kan van rel duhmi siseh law lawmhnak tampi kan nei. Tuchun ah hin Khrihfabu le CBC zong in upatnak tete nan rak duhmi te kha kan rak tuah lai i pumpak tu kha cu a tam deuh lai caah khan nan kan ruah thiam lai. Service a dih hnu te ah kut rak tlaih in rak tuah te ding kha upatnak he kan nawl hna i HBA nih tuahmi certificate te kha kan rak rel lai i Hakha Baptist Association, Hakha Chin State, Myanmar, Pension Certificate. This is to certify that Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling has faithfully served the Lord under the Hakha Baptist Association for 24 years till the age of 60. Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling has been a full member of Ministerial Council of the Hakha Baptist Association since May 10, 2000 till February 25, 2024 and has been duly granted full pension on this day, February 25, 2024 by the 22nd Triennial General Delegate of HBA, HBA-TG 22-2024-11 at Agape Baptist Church, Hakha, Chin State. Reverend Dr. Zakhar, President, Reverend Ngun Cung, Minister Council Chairman, Reverend Chan Peng Hmung, General Secretary, February 25, 2024. Kan GS nih a kan pekpiak lai i cu a dih hnuah CBC nih an van pek lai. Cu dih hnuah a Khrihfabu HBC nih lawmhpinak puanpi he an rak tuammawi lai i a dotdot tein ka han ka rak au te lai. Kut Women Secretary nih CBC aiawh in a rak pekmi si. Lawm tuk. Cun a Khrihfabu HBC nih dir ko, dir ko. HBC nih lunglawmhnak puan le lunglawmhnak an rak langhternak caan si lai. Reverend Sinei Rem le Pastor Bawi Iang an si. Laimi nih kan sunhsakmi a sunglawi bikmi congnak puan an rak eihmi te rak si. HBC nubu nih pangpar an rak pek ve lai. Kan rak in sawm hna. Nubu chairman a si Ronald Nu. Amah ca lawng si lo san ca zong an pek chih kan i lawm. Bethel Baptist Church Pastor Biak Thung Nung. Olive Baptist Church dak biak hna usih. Reverend Francis Thang. Ketheibo Baptist Church Reverend Tial Uk. Emmanuel Baptist Church Vice Chairman Pu Uk Nawl. Tinam Baptist Church Church Chairman SMBC Sangling Memorial Baptist Church Church Chairman si Bethlehem Baptist Church Reverend Chan Mong. BABC Buanlung Area Baptist Churches an GS Reverend Thla Peng Zion Baptist Church Officer Council chungtel Pu Zing To. Sangfen Memorial Baptist Church le Zokhua Area Baptist Churches camp in AGS Reverend Lian Hrin. Hakhathar Baptist Church HTBC Pastor Kap Lian Thang. Inntek Agape Baptist Church Khrihfa upa Carson Baptist Church Agape Nubu Carson Bawipa Reverend Siang Hup si. Galilee Baptist Church Reverend Sang Tin Uk lutlai pastor si. MABC Mi Area Baptist Churches Associate General Secretary Reverend Ram Thawng. Peniel Tipil Khrihfabu Vice Chairman Pu Thla Hre. Khrihfabu in min a ka pe lo a ka pemi ka hrelh sualmi um ahcun ekha rak kai u law. MEC Mara Evangelical Church an pastor le an Khrihfa upa an si. Chuncung lungphun in Reverend Thabik lutlai bawmtu pastor si. Lungphun in Pastor Peng Hnin Thang an lutlai pastor si. Nazareth in Pu Ceu Vung Khrihfa upa. Pumpak kha cu a donghnak lei ah kan tuah lai i a tam lai caah khan kan ruat thiam hram ko law ti kha kan nawl hna i hika hin kan GS nih thlacamnak a ngeih piak lai i a ngeih dih hnu ah kan nu le kha nan rak chuak lai i a hnulei a hmailei nan van kulh lai i hla nan van sak piak te lai. Thlacamnak siseh law ka lei rak hoih law. Kan zate thla kan cam lai. Lianngan Pathian kan biakmi kan Bawipa, na rian a sunglawi tukmi le a thianghlim tukmi ṭuannak ah a tlamtling lomi minung hi na kan hman, na kan sawm, na kan kawh auh i a luancia caan saupi in kan pu kan pa hna hmawng ṭhiamtu lakah Reverend Sang Fen nangmah nih na sawm na kawh na auh. Hmawng an ṭhiammi lo an phawhmi le an ṭuan cia lo hma ot in rian kan ṭuan khawh nakhnga tu le fa chungin minung santlai tampi Bawipa na rian thiang ah na hman hna. Bawipa Pathian sangfen tu le fa hna lak i na hmanmi rianṭuantu hna lakah Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling zong Maw Bawipa Pathian kum 60 a tlin tiang kum 24 chung na rian thiang ah ṭuan kho in Bawipa lam na hruai na umpi cah kan i lawm. Bawipa na min kan i thangṭhat. Maw Bawipa Pathian a rian ṭuannak le cawlcanghnak hmun kip zongah nangmah na hman. Bawipa Pathian caan tawite chung rianṭuannak ah hin hmun kip ka kip ah Bawipa santlai na chiah i a rianṭuannak hmun HBC ah siseh, HBA ah siseh, CCU le HCMF CBC tiang kaupi in a nunnak hi caan tawite chung ah hin khuaruahhar in na hman i pacan taktak in a kan dirkamh khotu rianṭuantu ah nangmah nih thluachuah na pek caah kan i lawm, na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa Pathian kan phung le kan lam bantuk tein HBA nih kum 60 kan tlin tik i pengsen kan i pekmi caan chungah anih zong Bawipa nih hin ni ah hin pengsen pek caan a hung phan. Sian lo bu tein Bawipa pengsen program kan hun tuah tikah Maw Bawipa Pathian hi program hi nangmah nih kan theihpiak law thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. A pengsen ni ah hin Bawipa rianṭuannak hmun HBC Bawipa nubu siseh rianṭuan hawi vialte le member dihlak nih kan lawmhpi. Cu bantukin HBA ram chung i rianṭuan hawi pastor le zumtu vialte nih upatnak kan pek. Bawipa Pathian Chin Baptist Convention zong in Bawipa hika hmun te ah an lawmhpi upatnak an rak pek. Kan dihlak nih upat awk tlak le lawmh awk tlak tein a hmangtu Pathian nangmah na si caah lunglawmhnak bia na sinah kan chim. Bawipa Pathian nihin pengsen ni ah hin a tuanbia kan zoh ṭhan tikah Bawipa Pathian fimnak ca zongah mi santlai ah na chiah i Bawipa rianṭuannak hmun kip ah nangmah na phawt i na phawtnak le na chiahnak hmun kip ah zumhtlak te le bochan tlak tein rian a ṭuan. Bawipa Pathian pa dirhmun ah hmunhma a la i a hlei tein upat lei ah Bawipa Pathian ngan chin lengmang in na hman rian kau chin lengmang na phawt. Bawipa Pathian HBA Vice President a kan ṭuan piak lio caan a si. HCMF ah Secretary a ṭuannak caan saupi ai khinh lio caan a si. CBC zungah Vice President Bawipa rian i khinh in tu ah rian tampi he pengsen Bawipa pek a hung cu. Bawipa rianṭuannak ah upatnak kan pek. Bawipa Pathian nangmah in na hman caah kan i lawm. Bawipa nih hin pengsen hnu in i din ko hmanh sehlaw na rianṭuannak hmun ah hin ai din kho kan si lo. Kau chin lengmang in na hman rih lai ti zong kan zumh. Bawipa Pathian nangmah nih nihin rian a ṭuannak nak hmun le hma ṭha deuh le Bawipa kau deuh in hi na fapa cu na hman ṭhan rih awk ding caah na sinah zaangfah kan i hal. Bawipa Pathian a thazaang a ṭhawng rih, a muisam ai dawh rih, Bawipa Pathian na rianṭuannak ah Bawipa tampi nangmah cah mi santlai ah a nun tang rihmi hi na hman lai ti zong kan zum i Bawipa Pathian cu bantukin a rianṭuannak chung i a cawlcanghnak neh le nang vialte cuan ṭhan in Bawipa hmai ah tam deuh in kar a hlan khawhnak ding le mipi zumtu kan dihlak caah nihin san an tlaih bantukin santlai chin lengmang na hman awk ding caah hin na sinah thla kan cam. Bawipa kan khua caan a chia tu lio caan ah manh lo ngai tein rian an ṭuan lio caan a si. Voi tampi kan mipi zuan hnawhnak le Bawipa i bawmchanhnak ruangah zanriah ei thiam lo le Bawipa kan Pathian mitkuh thaw loin an um caan tampi a um. Cu vialte an rianṭuannak zong Bawipa nangmah na hngalh dih. Pehzul tein cu rian chung i an dir i kan ram sersiamnak le dirkamhnak ah ai mang chin kho an si khawhnak lai an chungkhar te Bawipa thluachuahnak pe rih hna law nihin ah naih te na dirkamhtu le rian tampi a ṭuan khawhnak hnga thazaang a pe thla a campiaktu a dawtmi innchungkhar nu zong Bawipa Pathian a cungah kan i lawm upatnak kan pek. Nangmah nih hmang rih ko. Bawipa a nupi thawk in fanu fapa dihlak rualchan cingla vialte na hman rih hna i Bawipa kan pu kan pa chan in na rian hmawng a ṭhiammi le Bawipa Pathian na pennak caah fakpi rian a ṭuanmi chungkhar thil a sa an si bantukin a tang rihmi caan vialte ah nang nih na thluachuahnak nganpi he lam hruai rih hna in Bawipa hmang chin lengmang rih ko hna. Nihin kan tuahmi program hi na rian kan ṭuannak ah donghnak si loin thazaang fakpi kan chuahnak le lohmakau in kan ot chinnak hmun ni le caan tuah run canter hram ko. Kan nunnak kan zong vialte Bawipa na kut thiang chung kan i pek. Na fapa a nunnak tang rihmi vialte zong na kut thiang chung kan i chanh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A neih bik in a bawmtu a thaisung Sansan le a fapa hniang te kha cungah rak kai ve ding le ka ti hin ka van in sawm hna. Amah hi a ṭhen nih cun Sia Makuai ti zongah nan rak theih lai. I a pa cozah rianṭuan si i vanlawng in Makuai cung an phak bak khan a rak chuakmi si. Le cucu khuaruahhar ngai si. University rak kai lio zong ah hin ngaknu tampi nih Kawl nih an rak uar ti kha si. Le cucu tuchun caan tiang hi 60 a tling natein a duai lo. Tu zong zoh law a dawtmi a thai sung he hin an i rem tuk. Zawltling le ngan buam nan hluan kan ti tawn hna i cute cu fapa a hniang te si. Lunglawm tein tuchun ni cun pension kan pek natein ai din thiam ding si rih lo, a lamkip in a kan dirkamh rih lai caah cungah kan i lawm tuk. Kan nu le kha rak kai u law cung te ah nanmah sarem ning te khan cung deuh te ah te siseh, cung deuh ah nanmah kha kai u law ṭha deuh rua lai ti an i tlum deuh ah lang tam pah i. ṭum piak ko law zangfah tein a van vei deuh sual lai kuttlaihnak ah nan ṭhutnak te a van kir ṭhan ko law ti van in nawl ṭhan ko hna. Kuttlaihnak kha kan donh sual hna lai tikah khan nannih kha cu hnu cem ah kuttlai ding nan si lai. A dang tu kha kan van papek hna lai i anmah chungkhar zong tang te ah ṭum ko hna seh law. Pumhnak a dongh hnuah puan pek duhmi, laksawng pek duhmi, kuttlaih duhmi vialte kha kan tlai hmasat hna lai i a Khrihfabu HBC kha cun hnu deuh te ah nan tlai te lai. Khi ka leikam te hin kan thok lai tete khin kan ṭum hna lai i culo cun kan i kalh ngai lai tikah khan kan pa sin dawt cio lai tikah cute cu dawtmi a thaisung a fanu upa chang a fapa pahnih Rangoon ah an um pakhat hi US ah um i an i tel kho lo ai tel khomi nan cung zongah kan i lawm tuk ti te kha van chim kan duh i tuchun kan program tluang lunglawm tein pulpit cung in caan a kan hmanpiaktu pulpit tang in caan a kan hmanpitu hika hmun a rak phanmi dawtmi nu le pa u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian daihnak lawmhnak thluachuah a thar in nan cung cio ah tlung ko seh. Kan dihlak te Bawipa nak he dir in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i kan GS thluachuah peknak in kan donghter lai. Voi 22nak HBA Triennial General Meeting ni le caan ah peng pumpi hmunkhat ah hmangin nihin chun thawhṭhan in ni sunglawi ah hmunkhat tein Agape biakinn chungah Pathian a thangṭhat ṭi. Bawipa hmaika lawmhnak chim in thla a cam ṭi i thawngṭha ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih dihlak nunnak lamthluan cungah siseh, Nihin program chungah thluachuah kan halpiakmi hna HBA a kan hruaitu hnga ding hruaitu thar nan dihlak nunnak lamthluan cungah siseh, kum 20 kum li tiang zumhtlak tein Pathian rian a ṭuan i nihin ni ah pension kan pekmi Reverend Dr. Stephen Lian Hup Tling le chungkhar u le nau rualchan cingla nan dihlak nunnak lamthluan cungah siseh, Hi bantuk program dawh tein tlun in a kan a kan zohkhenhtu a ka pe Tipil Khrihfabu zumtu dihlak nunnak lamthluan cungah siseh, kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai umpinak hnangam daihnak thluachuah vialte cu tu le zungzal dongcat lo hmun caam cing ko seh. Zapi kan ṭhu lai i laksawng pek duhmi te kha rak kai colh ko law ka te hin ka van in sawm hna. Eh, lawm tuk. Khatlei khatlei kai loin khi ka lei te tu khin van ra u law kan i pah dih sual lai. Sia si sui vei kha record van tuah piak ko record van tuah piak ko record van tuah piak ko. Ka kan i lawm tuk. Ka An i lawm tuk maw? Sia. Na kir te lai um ko la ma. chim lai. Kanmah kan treasurer kha Supiang le a dang thawngthanh um lo ka ti. Kha kan i lim ahcun HBC kan nu le.